מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ' עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ט עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע זעקס שורות. בעא מיניה אביי מרבה. אביי פרעגט אזא סארט שאלה צו רבה. קברו ברגל, רגל עולה לו למנין שלושים, או אין רגל עולה לו למנין שלושים. א מענטש לא עלינו האט פארלוירן א קרוב אויף יום טוב אליינס. מיר ווייסן ס'איז דא דיני שבעה, ס'איז דא דיני שלושים, און מיין שאלה איז, פון ווען אן הייב איך אן צו ציילן די דיני שלושים? נארמאל שלושים הייבט זיך אן ביי די קבירה, יענער געווארן באגראבן, פון דעמאלס הייב איך אן צו ציילן דרייסיג טעג. די שאלה איז נאר וויבאלד דאס איז געשען אויף א יום טוב, פון ווען אן הייב איך אן צו ציילן די דרייסיג טעג? און ער שמועסט אויס זיין קשיא אביסל בעסער, און ער זאגט אזוי, למנין שבעה, לגבי די שבעה האב איך דיר נישט געפרעגט, לא קמיבעיא לי, אויף דעם האב איך נישט קיין שאלה נישט, פארוואס דלא נהגי מצוה שבעה ברגל, היות איך קען דאך נישט האלטן די מצוה שבעה ברגל, איך קען נישט ארום גיין מיט נעילת הסנדל, איך קען נישט מאכן די אלע דינים ווי למשל כפיית המיטה אויף יום טוב, יום טוב איז א צייט פון שמחה, אבילות איז פונקט פארקערט צו דעם, איז פאר דעם אוודאי די דיני שבעה קען איך נישט מאכן אויף יום טוב. און פאר דעם לגבי די שבעה, דאס איז מיר קלאר איך הייב נאר אן צו ציילן פון נאך יום טוב, איך ווארט ביז יום טוב גייט אריבער און דעמאלס הייב איך אן די שבעה, so אויף דעם קום איך דיר בכלל נישט פרעגן. כי קמיבעיא לי, מיין שאלה צו דיך איז, למנין שלושים, פון ווען אן הייב איך אן צו ציילן די שלושים? פארוואס? מיין שאלה דא איז, דקא נהגי מצוה שלושים ברגל, ווייל למעשה, דיני שלושים מאך איך אויף רגל. דאס הייסט, די איסור פון גיין ביגלן. די איסור, ווי אנדערע זאכן למשל פון זיך גיין שערן. ס'איז אסור אויף שלושים, ס'איז אסור אויף יום טוב, און וועגן דעם פרעג איך דיר וויבאלד אויף יום טוב, מטעם יום טוב, איז דאס ממילא אסור, איז קען איך דאך זאגן קוק, איך בין שוין מקיים מצוה שלושים אויכעט. און אויב אזוי קען זיין אז ווען איך הייב אן צו ציילן שלושים, קען איך עס אנהייבן צו ציילן אויף יום טוב פונעם טאג וואס יענער איז אוועק. לגבי שבעה, דאס זענען דינים וואס איך קען נישט אויספירן אויף יום טוב, אויב אזוי זאג איך די שבעה מיט יום טוב האבן נישט קיין שייכות, איז אוודאי מוז איך נאר ציילן פון נאך יום טוב. אבער לגבי די שלושים, וואס ס'איז דא דינים, און דער רמב"ן זאגט אלע דינים מאך איך ממילא אויף יום טוב, אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך מאך באמת שלושים, אויב אזוי לאמיך שוין אנהייבן צו ציילן פון די טאג פון די קבירה. און אויף דעם פרעגט דער מאיר וואס איז דא די הלכה. ווייל למעשה די אנדערע צד איז אז ניין, נארמאל הייב איך אן די שבעה, און גלייך דעמאלס הייב איך אויך אן צו ציילן שלושים, דאס הייסט די ערשטע וואך פון די שלושים איז די שבעה. אבער דא ווילסטו מאכן אנדערש, איך וויל אנהייבן צו ציילן שלושים און שבעה נאר שפעטער, וואס נארמאל גייט עס נישט אזוי, און פאר דעם פרעגט דער מאיר וואס איז דא די הלכה. אמר ליה, ענטפערט אים רבה און זאגט, אינו עולה זאלסטו וויסן, אזוי ווי די שבעה הייבט נישט אן אויף יום טוב אליינס, נאר איך ווארט ביז נאכדעם, די זעלבע זאך מיט די שלושים, איך קען נישט אנהייבן צו ציילן אויף יום טוב אליינס, איך דארף ווארטן ביז נאך יום טוב. און אויף דעם פרעגט די גמרא איתיביה, לאמיר דיר פרעגן א שטיקל קשיא פון א ברייתא. די ברייתא ברענגט א רישא מיט א סיפא, און לאמיר אנהייבן מיט די רישא. די ערשטע פאל איז, הקובר את מתו שני ימים קודם הרגל, א מענטש לא עלינו האט פארלוירן א קרוב צוויי טעג פאר יום טוב. די משנה האט אונז געזאגט, כדי איך זאל האבן א יום טוב וואס האקט עס אפ, דארף איך האבן דריי טעג פאר יום טוב. מ'וועט באלד זען באמת איז א מחלוקת, אבער די ברייתא גייט ווי אונזערע משנה, איך מוז האבן דריי טעג פאר יום טוב כדי יום טוב זאל מיר קומען אפהאקן אז שוין מער נישט דא קיין דיני שבעה. און פאר דעם זאגט די ברייתא אזוי, הקובר את מתו שני ימים קודם הרגל, א מענטש האט פארלוירן א קרוב צוויי טעג פאר יום טוב, מונה חמשה ימים אחר הרגל. היות האט דאך נאר געהאלטן צוויי טעג פאר יום טוב, יום טוב אליינס קען איך דאך נישט האלטן דיני שבעה, מוז איך צולייגן נאך פינף טעג משלים זיין מיין שבעה. אבער זאלסטו וויסן, היות די פינף טעג נאך יום טוב איז דאך אביסל נאר השלמה, איז פאר דעם מלאכתו נעשית על ידי אחרים, אנדערע קענען מאכן פאר אים א מלאכה, ועבדיו ושפחותיו עושים בצנעה בתוך ביתו, אפילו ביי זיך אין שטוב מעג מען עס מאכן ווילאנג ס'איז בצנעה. דאס הייסט היות די פינף טעג נאך יום טוב איז נאר תשלומין, איז עס דאך אביסל לייכטער. נאך א הלכה, ואין רבים מתעסקים עמו, מענטשן דארפן נישט קומען מנחם אבל זיין, פארוואס? שכבר נתעסקו בו ברגל, יענער איז דאך אוועק צוויי טעג פאר יום טוב, so פאר צוויי טעג פאר יום טוב איז געזעסן שבעה, די עולם קומען מנחם אבל זיין, יעצט קומט א יום טוב, וואלסט דו געמיינט אה די יום טוב האקט אפ, קיינער קומט נישט מנחם אבל זיין אויף יום טוב, אויף דעם זאג איך דיר ניין, די עולם קומט ווייטער אויף יום טוב מנחם אבל זיין, שכבר נתעסקו בו ברגל. ווייל כללו של דבר, כל שהוא משום אבל, יעדע זאך וואס איז נוגע פערזענליך צום אבל אליינס, זאלסטו וויסן רגל מפסיקו, ווי למשל לינת הסנדל, רגל האקט עס אפ, כפיית המיטה, רגל האקט עס אפ, יעצט יום טוב איך וויל נישט הערן פון די סארט זאכן. אבער בכל שהוא משום עסקי רבים, יעדע זאך וואס איז נוגע צו די רבים, דאס זאלסטו וויסן אין רגל מפסיקו. דאס האקט נישט די רגל אפ, און פאר דעם מנחם אבל זיין, דאס גייט ווייטער אן, אפילו עס איז יום טוב, קען די עולם קומען מנחם אבל זיין. איז פאר דעם וועסטו זאגן די עולם זאל נאכאמאל קומען נאך יום טוב ווען איך מאך מיין תשלומין, זאג איך דיר ניין, I'm sorry, די עולם איז שוין געקומען, דארף נישט נאכאמאל קומען. דאס איז די רישא פון די ברייתא. גייט די ברייתא ווייטער און ברענגט די סיפא. קברו שלושה ימים בסוף הרגל. לאמיר זאגן דריי טעג פאר סוף פסח, די פיפטע טאג פסח, איז יענער אוועק. איז יעצט מונה שבעה אחר הרגל. דאס איז קלאר, צו גיין זיצן שבעה אויף יום טוב אליינס, אוודאי דאס קען איך נישט טון. נאר וואס איך הייב אן צו ציילן גלייך שבעה נאך יום טוב. אבער אויף דעם ווייטער דא א שטיקל חילוק, ארבעה ימים הראשונים, די ערשטע פיר טעג גלייך נאך יום טוב, דעמאלס רבים מתעסקין בו, זאלסטו וויסן די עולם קומט נאך מנחם אבל זיין. שלושה ימים אחרונים, אבער די שפעטערע דריי טעג, אין רבים מתעסקין בו די עולם קומט שוין נישט, שכבר נתעסקו ברגל, ווייל די עולם איז שוין געקומען אויף רגל אליינס, דאס הייסט כ'האב דאך געהאט די לעצטע דריי טעג פון יום טוב, וואס כלפי די ציבור זיי קומען מנחם אבל זיין, שפעטער נאך פיר פון אנהייב פון די שבעה האב איך גאנצע זיבן כלפי דעם עולם, און פארדעם איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די פיר טעג, די עולם איז שוין מסודר די עולם קומט שוין מער נישט, ער זיצט ווייטער שבעה פאר נאך דריי טעג ווייל ער דארף משלים זיין צו זיבן. און אויף דעם ענדיגט די ברייתא זאלסטו וויסן וואס איז כלפי די שלושים, זאגט מיר די ברייתא ורגל עולה לו, כלפי די שלושים זאלסטו וויסן, מען הייבט שוין אן צו ציילן די שלושים פונעם טאג פון די קבירה, יום טוב אליינס איז א חלק פונעם חשבון. און אויב אזוי זאגט די גמרא, איין מינוט, דו רבה האסט מיר גע'פסק'נט, אין א פאל וואס יענער איז אוועק אויף יום טוב, יום טוב ניין ניין ניין, דאס קענסטו נישט מיטרעכענען א חלק פון די שלושים. דא אין די סיפא האב איך דאך א פאל וואס די סיפא זאגט מיר יענער איז אוועק דריי טעג פאר יום טוב, און די ברייתא זאגט מיר אה, הייב אן צו ציילן די שלושים גלייך פון די קבירה. און אויב אזוי לכאורה ווען די ברייתא זאגט מיר רגל עולה לו, מאי לאו אסיפא, רעדט מען פון דעם לעצטן פאל וואס די ברייתא האט יעצט געענדיגט, אז יענער איז אוועק דריי טעג פאר סוף יום טוב, און די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, רגל עולה לו. זעהסטו דאך א קלארע זאך, א קלארע פסק, א קלארע דין פון די מיש פון די ברייתא, רגל, דעמאלס הייב איך אן שוין צו ציילן די שלושים. און פאר דעם וואס דו רבה האסט גע'פסק'נט, איך קען נישט נוצן דעם רגל א חלק פון די שלושים, לכאו' איז דאס נישט ריכטיג. און אויף דעם ענטפערט ער לא, ארישא. די ברייתא האט דאך געהאט צוויי פארשידענע פעלער, איינס וואס איז אוועק ווי די סיפא זאגט אונז ממש פאר סוף יום טוב, איינס וואס ער איז אוועק ווי די רישא זאגט אונז צוויי טעג פאר יום טוב, און אויף דעם זאגט ער ווען די ברייתא זאגט ורגל עולה לו, רעדט מען פון די רישא, די ערשטע פאל אז יענער איז אוועק צוויי טעג פאר יום טוב, אה, אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, הגם די שבעה דאס האקט זיך אפ, און איך כאילו pause די גאנצע שבעה ביז נאך יום טוב און דעמאלטס מאך איך ווייטער, דאס איז נאר כלפי די שבעה. לגבי די שלושים, איינמאל וואס יענער איז אוועק פאר יום טוב, הייב איך אן גלייך צו ציילן די שלושים, און רגל די בלאק פון יום טוב, דאס איז א חלק פון די שלושים. אבער אנהייבן די שלושים, אויף דעם זאגט דער רבי ניין, מען קען נישט אנהייבן ציילן שלושים אויף יום טוב, און דאס איז געווען, לכאורה די ברייתא שטימט זייער גוט מיטן פסק פון רבה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, איתיביה, ווייסטו וואס לאמיר דיר פרעגן פון נאך א ברייתא. דו רבה פסק'נסט אז יום טוב, יענער איז אוועק אויף יום טוב, שלושים הייב איך ערשט אן צו ציילן פון נאך יום טוב. לאמיר דיך פרעגן אזוי, די ברייתא זאגט אונז, רגל עולה לו למנין שלושים, יום טוב איז א חלק פון די שלושים. און אויף דעם זאגט ער אזוי, כיצד? לאמיר אביסל אויסשמועסן אין וועלכע פאל רעד איך, לאמיר דיר קלאר מאכן, זאלסט נישט האבן קיין טעות דא. זאגט ער אזוי, קברו בתחילת הרגל, דו האסט יענעם באגראבן אויפן ערשטן טאג פון יום טוב, מונה שבעה אחר הרגל, שבעה הייבט זיך נאר אן נאך רגל, אבער זאלסטו וויסן וויבאלד שפעטער איז דאך נאר א תשלומין, פאר דעם ומלאכתו נעשית על ידי אחרים, ועבדיו ושפחותיו עושים בצנעה בתוך ביתו, ואין רבים מתעסקין בו, און קומען באזוכן נאכדעם נאך יום טוב דארף מען זיי נישט, שכבר נתעסקו בו ברגל, ביי גאנץ רגל האבן זיי דאך שוין געקענט קומען גיין מנחם אבל זיין. און זאלסט אבער וויסן, דער מענטש וואס האט פארלוירן זיין קרוב אויפן ערשטן טאג פון יום טוב, זאלסטו וויסן ורגל עולה לו, זאגט מיר די ברייתא זייער קלאר זאלסטו וויסן, די רגל איז א חלק פונעם חשבון לגבי שלושים. ווען הייבסטו אן צו ציילן די שלושים? פון די טאג פון די קבירה. פונעם ערשטן טאג פון יום טוב. אויב אזוי זאגט די גמרא תיובתא, לכאו' דאס איז א זייער פשוטע קשיא און אמת'דיג דאס פרעגט אפ שיטת רבה, וואס רבה זאגט אונז אז אינו עולה, די יום טוב אליינס איז נישט קיין חלק פון די שלושים, איך קען עס נאר אנהייבן צו ציילן נאך יום טוב, פון דא זעה איך זייער קלאר ורגל עולה לו, און דא רעדט מען דאך אין א פאל וואס ער איז אוועק אויף יום טוב, און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא, דער פסק פון רבה איז אפגעפרעגט. זאגט די גמרא, כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, אפילו קברו ברגל, ער האט אויך גע'פסק'נט אזוי, אפילו יענער איז אוועק אויף רגל זאלסטו וויסן, שלושים הייב איך אן צו ציילן פון יום הקבירה, וכן אורי ליה רבי אלעזר לרב פדת בריה, אפילו קברו ברגל, אויף יום טוב איז ער אוועק, דעמאלס הייב איך אן צו ציילן שלושים. שבעה, יא, ביסט גערעכט דאס הייבט נאר אן נאך יום טוב. שלושים, דאס הייב איך אן צו ציילן אויף רגל אליינס אויכעט. זאגט די גמרא, תנו רבנן. ביז יעצט האט מען דאך אייביג געהאט גערעדט ווי די משנה זאגט אונז, איך מוז האבן דריי טעג פון פאר יום טוב, שפעטער קומט יום טוב, איז יום טוב האקט אפ. און אויף דעם גייט די גמרא עס ברענגען א מחלוקת. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, קיים כפיית המיטה שלושה ימים קודם הרגל. די ערשטע שיטה דא איז, א מענטש וואס האט מקיים געווען א חלק פון די שבעה, לאמיר זאגן כפיית המיטה, דאס האט ער געטון דריי טעג פאר יום טוב, איז אינו צריך לכפותה אחר הרגל דברי רבי אליעזר. זאגט רבי אליעזר, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי טעג, דו האסט שוין געהאלטן די שבעה פאר די דריי טעג, קומט יעצט א יום טוב, יום טוב האקט עס אפ. איז לכאו' דאס איז זייער אויבערפלעכליך געלערנט די ברייתא, ווייל דא שטייט קלאר אין די משנה, דריי טעג פאר יום טוב האסטו געהאלטן די שבעה, קומט יעצט א יום טוב, האקט יום טוב אפ, און מער נישט דא קיין דין אין שבעה. און פאר דעם באמת פשט אין די ברייתא איז אביסל מער ווי דאס. די ברייתא קען מחדש זיין, אז דו ווילסט נוצן דעם היתר און זאגן אה ס'קומט א יום טוב, יום טוב האקט אפ מיין שבעה, דאס ארבעט נאר ווען דו האסט טאקע געהאלטן שבעה. דאס הייסט אזוי, טאמער איינער אין דיין משפחה איז אוועק, און לא עלינו ביסט געווען צוקריגט מיט יענעם, דו האסט נישט געהאט גארנישט, איך בין שוין צו דיך, זיץ נישט קיין שבעה אויף יענעם, גארנישט, דו ביסט אנגעגאנגען מיט דיין טאג כאילו לא היה. און יעצט איז געקומען נאך דריי טעג קומען יום טוב, ווילסטו זאגן אה, קוק ס'קומט א יום טוב, so שבעה איז anyways אפגעהאקט, דאס איז עס, איך בין מסודר. אויף דעם זאגט ער ניין, ס'ארבעט נישט אזוי. ס'איז נאר אויב דו האסט מקיים געווען א חלק פון די שבעה, ווי למשל, כפיית המיטה, אפשר נאר א קלייניקייט האסטו געמאכט, אבער עפעס האסטו געמאכט, דו האסט acknowledged אז ס'איז דא א שבעה, און דאס איז יעצט אדורכגעגאנגען דריי טעג, און יעצט קומט א יום טוב, דעמאלס קען יום טוב אפהאקן. אבער אויב דו האסט איגנארירט די גאנצע שבעה, דו האסט דיך נישט וויסנדיג געמאכט, און יעצט ווילסטו גיין נוצן דעם היתר, אה קוק ס'איז יום טוב, יום טוב האקט עס אפ, אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן עס ארבעט נישט אזוי. אבער דאס איז קלאר רבי אליעזר געהאלטן אזוי ווי די משנה, איך מוז האבן דריי טעג און שפעט קומט יום טוב און נאר דעמאלס האט די יום טוב כח אפצוהאקן די שבעה. וחכמים אומרים חכמים קריגן זיך אויף דעם חלק און זיי זאגן איך מוז נישט האבן קיין דריי טעג, אפילו יום אחד, אפילו שעה אחת, ס'גייט נישט אן ווי לאנג ס'איז, ווי לאנג עפעס שבעה ביסטו געזעסן פאר יום טוב, זאלסטו וויסן קומט יום טוב האקט עס אפ. דריי טעג? ניין כ'דארף נישט האבן קיין דריי טעג. און פאר דעם טאקע אונז פסק'ן מיר אזוי, ולא עלינו איינער זאל אוועק גייען פון די וועלט ממש פאר יום טוב, איז קומט די יום טוב וויבאלד יענער איז שוין געזעסן עפעס שבעה, זאלסטו וויסן, קומט די יום טוב, און יום טוב האקט אפ די גאנצע שבעה. אמר רבי אלעזר בר רבי שמעון, זאלסטו וויסן, דא האט מען געברענגט די מחלוקת, אבער זאלסטו וויסן די מחלוקת איז נאך ערגעץ איז דא, הן הן דברי בית שמאי, הן הן דברי בית הלל. איז רבי אלעזר בר רבי שמעון געהאלטן, דאס איז א מחלוקת, דריי טעג, איין טאג, זאלסטו וויסן דאס איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, שבית שמאי אומרים שלושה ימים, ובית הלל אומרים אפילו יום אחד. בית שמאי געהאלטן מ'דארף האבן דריי טעג, און בית הלל זאגן ניין, יום אחד דאס אליינס איז גענוג. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב הונא זאגט רב הונא, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רב חייא בר אבא פלעגט איבערזאגן בשם רבי יוחנן, ואמרי לה, און אנדערע זאגן אז נישט רב הונא האט געזאגט אז רב חייא בר אבא האט איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן, נאר אמר להו רבי יוחנן, רבי יוחנן אליינס האט געזאגט לרב חייא בר אבא ולרב הונא, אפילו יום אחד, אפילו שעה אחת, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען אפילו איין טאג נאר, אפילו שעה אחת, און יענער איז אוועק, אבער יעצט איז געקומען א יום טוב, דו האסט געהאלטן אין די שבעה זאלסטו וויסן קומט די יום טוב און יום טוב האקט אפ די שבעה. רבא אמר, רבא האט געפסקנט אנדערש און ער האט געהאלטן הלכה כתנא דידן, די הלכה איז ווי אונזערע משנה אז דאמר שלושה, מען דארף ווארטן דריי טעג. איי מחלוקת בית שמאי בית הלל, האט אפשר נישט געוואוסט צו זאגן פון דעם, אדער האט געהאלטן ס'נישט דא אזא מחלוקת בית שמאי בית הלל, און פון דעם האט ער געפסקנט ווי אונזערע משנה, כדי יום טוב זאל זיין בכח אפצוהאקן, מוז איך האבן דריי טעג. דערציילט די גמרא אז רב הונא איקלע לסורא דפרס, רב הונא געגאנגען צו די שטאט סורא וואס איז ביי די וואסער פון פרס, אמר ליה רב חביבא לרב הונא, רב חביבא זאגט צו רב הונא, הלכתא מאי, למעשה, זאג מיר וואס די הלכה איז. דריי טעג, אביסל, וואס איז די הלכה? אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן אפילו יום אחד ואפילו שעה אחת, די הלכה ווערט גע'פסק'נט, יענער געזעסן שבעה, אפילו יום אחד, אפילו שעה אחת, שפעטער קומט א יום טוב, קומט די יום טוב און האקט אפ די גאנצע שבעה. יעצט מיר ווייסן דאך אייביג, די שבעה איז זיבן טעג. און אויף דעם גייט די גמרא אביסל בעסער מסביר זיין, ווי ווייסט ער בכלל די שבעה איז זיבן טעג? און די גמרא דערציילט אז יתיב רב חייא בר אבא ורב אמי ורבי יצחק נפחא אקילעא דרבי יצחק בן אלעזר זענען געזעסן דארטן ביי די פרוזדור פון רבי יצחק בן אלעזר, און נפק מילתא במינייהו, די שמועס פון דארטן איז ארויסגעקומען אזוי, מנין לאבילות שבעה, ווי ווייס איך די גאנצע דין פון אבילות אז מען דארף האלטן זיבן טעג? און זיי גייען ברענגען אז דכתיב שטייט אין א פסוק. למעשה מען קוקט אריין, איז דאס די גאנצע שבעה א דאורייתא, איז דאס א דרבנן, אויף דעם טוט זיך, ס'דא בעצם אפאר שיטות אויף דעם. ס'דא אזעלכע וואס זאגן די גאנצע זאך איז נאר מדרבנן, ס'דא אזעלכע וואס זאגן די גאנצע זאך מדאורייתא, ס'דא אזעלכע וואס זאגן די ערשטע טאג איז דאורייתא די רעשט איז מדרבנן. איז על כל פנים וועלכע שיטה מ'נעמט נאר אן, אז ס'שטייט דכתיב און איך האלט נאר דרבנן, מוז איך זאגן דאס איז פשוט אן אסמכתא. ווייל אין פסוק שטייט והפכתי חגיכם לאבל, איך וועל איבערדרייען ענקער חגים צו א אבל. און אויף דעם האבן זיי אויסגעלערנט אז איך לייג צוזאמען חגיכם מיט די אבל, מה חג שבעה, אזוי ווי יום טוב נארמאל ווי פסח ווי סוכות איז דאך זיבן טעג, אויב אזוי אף אבילות שבעה, אויב אזוי אויכעט אז די פסוק לייגט זיי צוזאמען, וויל די תורה דיך עפעס אויסלערנען דא, וויל ער דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, אזוי ווי די חג איז זיבן, ווי למשל א פסח, ווי למשל א סוכות, אויב אזוי ווען עס קומט צו אבל, אבל איז אויכעט זיבן טעג. נאר אויף דעם פרעגט ער די פשוט'ע קשיא, ואימא עצרת דחד יומא? אז דו האסט צוויי וועגן ווי דו קענסט עס גיין לערנען, אדער פון פסח מיט סוכות, וואס איז זיבן, אדער קען איך גיין צו שבועות אין איין טאג, גיי צו שבועות. ווי מיר ווייסן דאך אייביג, איז דא אזא כלל פון תפסת מרובה לא תפסת. איז אז איך האב צוויי options, איך האב א קלענערע option און א גרעסערע option, גיי צו די קלענערע option און נעם חד יומא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסט וויסן באמת מ'לערנט טאקע עפעס פון דארטן, אבער ההוא מיבעי ליה לכדריש לקיש, א צווייטע לימוד לערן איך פון דארטן, ביסט גערעכט מ'לערנט טאקע עפעס פון דארטן, אבער אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט. דאמר ריש לקיש משום רבי יהודה נשיאה, און מ'רעדט נישט פון רבי יהודה הנשיא די תנא, מ'רעדט דא פון זיין אייניקל רבי יהודה נשיאה, אייביג ווען ס'שטייט נשיאה בלשון ארמי מיינט צו זאגן די אייניקל, נישט רבי יהודה הנשיא. זאגט ער אזוי, מנין לשמועה רחוקה שאינה נוהגת אלא יום אחד. ווי ווייס איך? ווען א מענטש האט געהערט א שמועה רחוקה, וואס מיר באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט, ער הערט איינער פון זיינע קרובים זענען אוועק, ווי ווייס איך אז דעמאלס דארף ער נאר האבן אבילות פון איין טאג? דכתיב נוצט ער דעם פסוק והפכתי חגיכם לאבל. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן חגיכם איז דאך בלשון רבים. דאס הייסט ס'דא עטליכע זאכן, ס'דא חגים פון זיבן, ס'דא חגים פון איינס. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ואשכחן עצרת, ס'איז דא דאך די יום טוב, די שבועות וואס נאר איינס, אבער די עיקר חד יומא, חג, די איין טאג רוף איך א חג. און פאר דעם האב איך יעצט צוויי זאכן וואס איך דארף ארויסלערנען. כ'האב נארמאלע שבעה, נארמאלע אבילות, און כ'האב שמועה רחוקה. כ'האב אבער חגיכם בלשון רבים, איינס ווייזט מיר אן צו זיבן, איינס ווייזט מיר אן צו איינס. און פאר דעם זאג איך דיר זייער פשוט, די לימוד איז זייער לייכט. ווען ס'קומט צו נארמאלע אבילות, א הארבערע, א שווערערע זאך, יענער איז אוועק פאר דיך, יענער דו ווייסט, האסט געזען, דא האסטו די קבירה, דעמאלס אוודאי גיי איך צו חגיכם וואס זענען זיבן, האלט איך עס פאר זיבן טעג. מה שאין כן ווען ס'איז נאר שמועה רחוקה, דעמאלס גיי איך צו א חג וואס איז נאר איין טאג, און פאר דעם האסטו יעצט טאקע דעם גאנצן לימוד, איך לערן טאקע פון פסח, פון סוכות, זיבן, און איך לערן אויך פון שבועות איינס, אבער דאס גייט אויף א שמועה רחוקה. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט אביסל מער אריין אין דעם, זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אז שמועה קרובה נוהגת שבעה, אז ביי שמועה קרובה דארף איך האלטן די שבעה, ושלושים, איך דארף האלטן די שלושים, מה שאין כן שמועה רחוקה, אינה נוהגת אלא יום אחד, איז אלעס נאר דא איין טאג. איז דער רמב ם מסביר, איזו קרובה ואיזו רחוקה, וואס מיינט נאנט, וואס מיינט ווייט, אויף דעם איז ער מסביר אזוי, קרובה מיינט בתוך שלושים, דאס געהערט אינעווייניג אין די שלושים טעג וואס יענער איז אוועק, דאס הייסט א שמועה קרובה, דעמאלטס דארפסטו זיצן שבעה, דארפסט זיצן מאכן שלושים. רחוקה, אבער וואס מיינט א ווייטע, דאס מיינט לאחר שלושים, דברי רבי עקיבא, אזוי האט רבי עקיבא געהאלטן. אז נאכדעם שוין דורכגעגאנגען דרייסיג טעג וואס יענער איז אוועק, און ערשט דערנאך הערסטו דערפון, זאלסטו וויסן דאס מיינט א שמועה רחוקה, און פאר דעם איז נאר דא אבילות פון איין טאג. וחכמים אומרים, זיי האלטן, אחר שמועה קרובה ואחר שמועה רחוקה, נוהגת שבעה ושלושים, מ'דארף אייביג האלטן שבעה מיט שלושים. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן. זאגט ער אבער זאלסטו וויסן, נארמאל כל מקום שאתה מוצא יחיד מיקל, ורבים מחמירין, און למעשה נישט קלאר גע'פסק'נט געווארן, גיי איך ווי די רבים אדער גיי איך ווי די יחיד? אויף דעם נארמאל ווערט גע'פסק'נט הלכה כרבים, חכמים זענען מחמיר, גיי איך כרבים. אז ס'איז נישט גע'פסק'נט, אז ס'דא גע'פסק'נט קלאר און מ'זאגט ניין מ'גייט ווי די יחיד וואס איז מיקל, אוודאי איז דא אזא סארט זאך, אבער אויב איז נישט קלאר גע'פסק'נט, הלכה גיי איך ווי רבים. חוץ מזה, חוץ אבער ביי אבילות, שאף על פי שרבי עקיבא מיקל וחכמים מחמירין, רבי עקיבא איז דאך א יחיד און חכמים זענען א ציבור, זענען רבים, און זיי זענען מחמיר, וואלט דא אפשר געווען א צד צו זאגן, אה, גיי זיי מחמיר, האלט שבעה ושלושים. אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן הלכה כרבי עקיבא, די הלכה איז פארט אזוי ווי רבי עקיבא. דאמר שמואל ווי שמואל האט אונז שוין געזאגט, הלכה כדברי המיקל באבל, ווען ס'קומט צו אבילות, דעמאלס זוך איך אייביג וואס מער אויף מיקל צו זיין, און פאר דעם אפילו דאס גייט כנגד הרבים, ווי למשל דא, זאלסטו וויסן הלכה איז ווי רבי עקיבא, אז ווען ס'קומט צו א שמועה רחוקה, דארף איך נאר האלטן איין טאג. דערציילט די גמרא אז רב חנינא אתיא ליה שמועה דאבוה מבי חוזאי, רב חנינא האט געהערט א שמועה רחוקה אז זיין טאטע איז אוועק, זיין טאטע האט געוואוינט ערגעץ אין בבל דארטן, איז אתא לקמיה דרב חסדא, איז געקומען פרעגן רב חסדא וואס האט יעצט צו טון, אמר ליה זאגט אים רב חסדא צו רב חנינא, שמועה רחוקה אינה נוהגת אלא יום אחד, די הלכה איז אזוי ווי רבי עקיבא, וויבאלד דאס איז א שמועה רחוקה, איין טאג מער ווי דאס דארפסטו נישט מאכן. אזוי אויך האט רב נתן בר אמי אתא ליה שמועה דאימיה מבי חוזאי, ער האט אויך געהערט אז זיין מאמע איז אוועק דארטן ערגעץ אין בבל, אתא לקמיה דרבא קומט אויף א רבא, אמר ליה, זאגט אים רבא, זאלסטו וויסן רב נתן, דו ווייסט נישט וואס צו טון, הרי אמרו אונז האבן דאך געזאגט, שמועה רחוקה אינה נוהגת אלא יום אחד בלבד, אז די גאנצע זאך האלט זיך נאר פאר איין טאג, און פאר דעם מער ווי דאס דארפסטו נישט גיין מאכן. פרעגט אים אבער רב נתן איתיביה, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, במה דברים אמורים, בחמשה מתים מצוה. ווען איז עס געזאגט געווארן אז איך דארף נאר האלטן איין טאג ווייל ס'איז א שמועה רחוקה, זאגט אונז די ברייתא, דאס איז נאר ביי פינף קרובים, זיין פרוי, זיין טאכטער, זיין זון, זיין ברודער, זיין שוועסטער. אבל על אביו ועל אמו, אבער פאר א טאטע מאמע, שבעה ושלושים, דארף מען האלטן יא שבעה, דארף מען יא האלטן שלושים, אפילו ווען ס'איז א שמועה רחוקה, אזוי זאגט יענע ברייתא. אמר ליה זאגט אים רבא זאלסטו וויסן, יחידאה היא, די ברייתא איז א שיטת יחידאה, ולא סבירא לן כוותיה, און ווי יענע ברייתא האלטן מיר נישט, פארדעם זאלסטו וויסן אפילו דו האסט געהערט דא א שמועה אז טאקע דיין טאטע איז אוועק, אדער האסט געהערט א שמועה דיין מאמע איז אוועק, אבער וויבאלד ס'איז א שמועה רחוקה זאלסטו וויסן, שמועה רחוקה איז אינה נוהגת אלא יום אחד, און מ'פסק'נט אזוי ווי רבי עקיבא, איי יענע ברייתא, ס'איז א שיטת יחידאה און פארדעם זאלסטו וויסן, מיט איין טאג, דאס אליינס איז דיר גענוג.